Beberapa hari ini Kota Salatiga dikejutkan dengan fenomena alam yaitu angin selalu berhembus kencang bahkan sangat berbahaya. Dari data BPBD Kota Salatiga, terdapat total 9 titik pohon tumbang dan 1 kanopi terbang seusai dilanda angin kencang. Kepala BPBD Kota Salatiga, Roy Anjar mengatakan beberapa dampaknya yakni ketersendatan arus lalu lintas, kerusakan rumah dan kendaraan. Titik terjadinya pohon tumbang meliputi wilayah Pelompongan, Ngelegok, dan Jalan Diponegoro, Kecamatan Sidorejo, Kelurahan Kumpulrejo dan Jalan Lingkar Selatan, JLS Taman Bendosari Argomulyo Cabean, Jalan Kepodang, dan JLS Ngemplak Sidomukti pada Kamis. Sebagian pohon tumbang juga menimpa rumah warga. Terdapat juga 1 kanopi rumah warga di Kecandran, Sidomukti, juga melayang seusai dilanda angin kencang. Sementara itu, pohon tumbang terjadi di Ngalian, Kelurahan Kecandran, Kecamatan Sidomukti, Kota Salatiga. Untuk warga Salatiga dan sekitarnya diharapkan selalu berhati-hati saat melintas.